Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog, yog ib zaj dab neeg zoo heev. Zaj dab neeg no rau npe hais tias tub los xab. Nws qhia tau rau peb cov ua niam ua txiv txoj kev ntshaw me tub me nyuam thiab cov me tub me nyuam txoj kev ho yuav tau mloog niam mloog txiv lus. Yog li no sawv daws sib cog mloog tau. Puag thaum muaj ib yawg thaub, nws lub npe hu ua thaub Vam Sawm. Yawg Vam Sawm thiab pog Vam Sawm nkawd ua lub neej sib qaws los ua neej ntev ntev, nkawd tsis muaj me nyuam. Nkawd kuj ntshaw luag tej zej zog tej me tub me nyuam. Txawm hais tias ntshaw ntshaw ua npau suav toog los yeej tsis muaj ib hnub hais tias yuav muaj hlo li. Nkawd niaj hnub mus ua liaj ua teb, txawm hais tias tsis muaj ib tug me nyuam los yeej zoo siab hlo hais tias yuav tsum tau mus ua liaj ua teb, nyob tsam muaj ib hnub twg ho muaj me tub me nyuam ces me tub me nyuam ho yuav noj. Nkawd mus ua ua liaj ua teb rov qab los txog hauv lub vaj lub tsev, ntshaw luag tej me nyuam, mus coj luag tej me tub me nyuam coj los puag pw, coj los nthee qe rau noj. Noj qe tas los tsis yog luag niam luag txiv ces luag yuav rov qab mus luag niam luag txiv. Puag pw tas sawv ntxov luag yuav khiav khiav rov qab mus luag lub vaj lub tsev. Yog li no, yawg Vam Sawm thiab pog Vam Sawm nkawd niaj hnub mus ua teb, muaj ib hnub nkawd thiaj li tau xav hais tias, Ab, koj niam, ua li cas luag tej ho yuav muaj me tub me nyuam ces wb twb los ua neej ntev ua luaj no ho tsis nrog luag muaj me tub me nyuam? Ntshe wb yuav tau thov lub ntuj lub teb, vim hais tias koj sim saib saib mas, tej nroj tej tsuag, tej me xyoob tej ntoo, cua tuaj laim txias luag niam zoo siab hlo, tej nplooj niam laim pes txias, tej nroj tej tsuag, tej paj hmab paj ntoo twb txawj tawg paj txi txiv vim tias lawv thov lub ntuj lub teb. Yog li wb yuav tau thov lub ntuj lub teb. Nkawd ob niam txiv thiaj li tau txhos caug thov lub ntuj lub teb, thov kom nkawd muaj nrog zej zog muaj me tub me nyuam. Yawg Vam Sawm thov thov nws thiaj li tau siv zog qw nrov nrov hais tias, Lub ntuj, ua cas luag yuav muaj me tub me nyuam, tej nroj tej tsuag twb txawj tawg paj txi txiv, tej xyoob tej ntoo, tej nas tej noog twb txawj muaj me tub me nyuam, cas wb ob niam txiv sib sau los ua neej laus li no, wb twb los laus lawm los tsis muaj me tub me nyuam. Yog li ntawd yawg Vam Sawm lub suab nrov ncha mus rau puag tim hav fab puag tim hav zoov. Yawg Vam Sawm lub suab sib sib yog qw ntawd nrov ncha mus rau tim hav zoov ces yawg Vam Sawm txawm xav hais tias, Ab, muaj tus tshwm zeej dab tsi es ho yuav teb kuv puag tim hav zoov tuaj? Yawg Vam Sawm thiaj li tau hais yawg Vam Sawm tus poj niam hais tias, Pog laus, koj nyob ntawm ko es kuv sim mus lawm puag tim hav fab tid soj, ua cas kuv sib yog qw no cas yuav muaj ib lub suab teb puag tim hav fab tid tuaj, hav zoov tid tuaj es kuv mus saib saib yog leej twg. Yawg Vam Sawm tau mus lawm puag tim roob, puag tim hav zoov, tsaus nti puag tim roob. Yawg Vam Sawm mus txog puag tim roob ces yawg Vam Sawm mus zaum tib pob, ab, hav zoov tsaus nti, lub suab ntawd es nrov qhov twg tuaj ne? Ces yawg Vam Sawm zaum zaum me ntsis, yawg Vam Sawm thiaj li nrhiav tsis tau lub suab ntawd, yawg Vam Sawm thiaj rov qab sib zog qw dua, sib zog qw nrov nrov, Lub ntuj, cov me nas me noog es tej paj hmab paj ntoo, tej nroj tej tsuag yuav muaj tub muaj ki, txawj nrhau cag txawj txi txiv tawg paj, ua cas kuv tus Vam Sawm no es yuav tsis nrog lub ntuj muaj me tub me nyuam hlo li? Cas yawg Vam Sawm tsis nco saib cas muaj ib lub qhov tsua nyob ntawd, cas yawg Vam Sawm lub suab ntawd nrov ncha mus rau hauv lub qhov tsua ntawd rov qab nrov ncha tuaj rau yawg Vam Sawm. Yawg Vam Sawm thiaj li saib no cas muaj ib lub suab nrov ncha sab tod tuaj, yawg Vam Sawm thiaj li txav mus rau tod mus saib no yog ib lub qhov tsua. Yawg Vam Sawm thiaj li rov qab qw nrov nrov rau hauv lub qhov tsua hais tias, Lub suab nrov ncha teb kuv ntawd puas yog hauv koj? No ces lub niag suab ntawd rov qab nrov ncha hauv tuaj tias, Lub niag suab nrov nrov ntawd puas yog koj? No hauv tuaj tias yawg Vam Sawm npau taws ces ceev yawg Vam Sawm cem hais tias, Lub niag qhov tsua, lub zej lub zog es muaj tub muaj ki, tej nroj tej tsuag tej twb muaj tub muaj ki kuv thiaj li tuaj nrhiav es, a cav yog koj lub niag qhov tsua xwb. No ces yawg Vam Sawm cem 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 lub niag qhov tsua cem npaum cas los lub suab nrov npaum li ntawd hauv tuaj. Cem cem ces yawg Saub zov qhov tsua thiaj li hnov yawg Vam Sawm cem cem ces yawg Saub qhov tsua thiaj li tawm tuaj. Saub qhov tsua thiaj li tuaj hais tias, Vam Sawm, cas koj yuav mus tsawm taus ua luaj li ntawm koj es koj muaj tus sim zeej dab tsi? Yawg Vam Sawm hais tias, Ua, cas yuav muaj ib lub suab nrov li ntawd? Muaj ib lub suab pheej teb kuv es kuv nrhiav tsis tau tus neeg ntawd na. Yawg Vam Sawm thiaj li xam ncig pes lees seb ua cas lub suab no ho tsis yog nrov li qhov qub lawm. Yawg Vam Sawm thiaj li xam ncig pes lees ces yawg Saub thiaj li hais tias, Vam Sawm, kuv zaum saum no yog ib tug Saub plaub hau ntev ntev, hwj txwv dawb paug, cuag cag dos, zaum puag saum hauv tsua. Yawm Saub thiaj li hais tias, Vam Sawm, koj lub suab tsis yog hais tias muaj leej twg teb koj, koj hu mus puag tim hav zoov ces lub suab rov qab ntxhe tuaj rau koj xwb os. Koj hu koj hais rau hauv lub qhov tsua hauv no ces lub qhov tsua hauv no rov qab nrov ncha los rau koj xwb. Tsis muaj leej twg teb koj na Vam Sawm na. Tiam sis kuv qhia rau koj, koj yeej muaj me nyuam los mas, muaj me tub me nyuam xwm teb xwm chaw los mas, tiam sis koj txoj hmoo me tub me nyuam los tsis tau txog xwb. Koj ua siab ntev mas, kav tsij hlub koj poj niam, rau siab ntso ua liaj ua teb. Muaj ib hnub twg koj yeej tsis txhawj li, tos koj nco ces koj cia li muaj me nyuam xwb os, koj yeej coj me tub me nyuam los kawg. Thaum lawv los lawm koj yuav rau siab khwv thiaj li txaus noj txaus haus na. Es kav tsij mus khwv, rau siab ua liaj ua teb. Koj mloog kuv lus zoo zoo os, rau siab ntso khwv thiaj yuav txaus me tub me nyuam noj. Koj txhob txhawj os, txog thaum hais tias koj muaj ces nws cia li muaj xwb. Koj yuav tsum tau hlub koj tus poj niam thiab, es neb muaj me nyuam, neb cov me nyuam thiaj li yuav nrog neb nyob. Yawg Vam Sawm zoo zoo siab ces yawg Vam Sawm, Saub, zoo siab ntau uas koj tsaug uas koj qhia kuv, cia kuv mam ua li koj hais. Vam Sawm thiaj li rov qab los tim teb. Vam Sawm los ces Vam Sawm tus me poj niam mus so hauv lub me tsev teb. Vam Sawm thiaj li los tias, Koj niam, kuv hais koj, kuv mus nrhiav tau tus teb kuv tid lawm os. Hnub no mus ces wb yuav muaj me tub me nyuam, es wb rau siab ntso tuaj ua liaj ua teb, nyob tsam wb me tub me nyuam tsis tau noj. No ces ob tug zoo siab, ob tug rov qab rau siab ntso, rau siab ua teb. Ob tug los txog tsev, Vam Sawm zoo zoo siab, Vam Sawm rov qab los ua kho lub vaj lub tsev kom dav kom loj tuaj. Vam Sawm yeej ntseeg tau hais tias muaj ib hnub twg kuv yeej yuav nrog luag muaj tub muaj ki ib yam li lub zej lub zos thiab. Yog li ntawd, txij hnub ntawd los Vam Sawm thiab niam Vam Sawm nkawd txawm hais tias tsis tau muaj ib tug me nyuam los nkawd zoo siab npaj hais tias muaj ib hnub twg yeej yuav muaj. Ces zaj dab neeg no tshuav ntev es nej soj qab soj ntsuam tau mus seb nkawd ho yuav muaj me nyuam li cas txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Yog leej twg muaj question no ces email tuaj rau kuv na.